Godmorgen. Godmorgen. Sinillutit konditortaravit? Ja. Starpisi uffanusaajorsuaq. Makeriarta. Aap. Suu taava sininnikuutigalugu qasuusoq. Ha? Qannguinermi. Aa. Qasuusoq sininnikuutigalugu. Uanga sinippiin. Taava imaalisoq uffariarlunga, uffarujooriarlunga pinnersarujoorama uku misilinnikuunngisakka, qalipaatit ataatsimoortillugit. Kusanaq. Ha? Qanoq ingaasigut? Aammaluunniit taarsisaaq. Aa. Soraajaartitaavugut iluaq. Massakkut kalaaliminerniarfimmi panertuuteqarnersoq alakkapallalaalerpara. Ja. Hvor skal vi hen? Qangami taava hangry-erama. Ima, massakkut nalunaaqutaq 17.19. Uuma ulloqeqqani iluamik ullaaq kursiuinnarni taannaqqaat hangry-erujuunnguaq. Ima utaqqikitaavillugu kiisami nerinialerpunga ulallaatima massakkut. Puujungajaat. Mamarisakka. Kiisami illit aatsaat usserpit. Kiisami. Qassissaaq mangaaruartoq. Nitta. Puujortartorsuugamik. Matoqqasoortuarluta ila. Aamma puujortarakkit. Umimmataa usserpiuk? Kia. Illit. Kingullermik neriuppunga tamasserpunga tassa. Massakkummi. Ja, aamma. Qullikkut taamaassagaluarami. Eqqoriarsiuk susoqalernersoq. Qanoq. Vloggiuna. Qulligissaajusannik. Aluulaarniakkit. Ataasinngorpat 19.30 isiginnaarniarisi. Ataasinngorneq. 19.30. 19.30. KNR TV. Dyt. Ikikkussiuk. Nuigutta. Oh. What is this? Hej. Hej. Qasuusa? Ila. Non-stop. Immiusseqqammerpoq. Qanoq ippa? Nuann. Uku maqaasissuat. Uanga taama profiutiginnginnama. Immiussisaq. Aammaluunniit soorpinerpoq qasuusannermut ullumikkut. Taava Liipera nunguut oqartarlutit. Oqalunnernut nerillugu. Nerillugulu. Sunaana immiukkussiuk? Takujumaarparsi. Nuanneq. Qassu. Nujakka. Hello. Misiliut, misiliut. Kamera nutaaq, misiliut. Atorniarsigit. Nipeqaraluanngilaq, aluunngooq. Taava. Taava una atorlugu ikkuteqqaannartassaaq ulluinnarni. Taava kisianni iluartorujussuuvoq una. Ima. Qanormaa pinnersaartunik imaattoq toqqissinnaanngussagama. Hej igen. Massakkut mikrofoneqanngitsumik. Siiva, qanoq ippit? Ajo. Taakanngaanniit oqaluttut aamma tusaasinnaanerit paasiniaannaq. Aa. Wow. Vi lighter. Du er en lighter. Qassit immiussigatta soorunami qasoriilillunga paatsiveerutiusallunga kisianni uani qangamita siunertaqarnerulaami immiussigama sualummik uanga eqqarsaatigisariaqarnanga qanoq issanersoq, qanoq ittuussanersoq, sumut tunngassanersoq. Nuann' immiusserusaaginnarluni taamaammat ataasinngorpat isiginnaarniarisiuk. Massakkut nalunaaqutaq taamaalereerami kamerataaq qanoq imisiuk nipaa qanoq ippa, mikrofonilerlunga misilinnikuuara sanilliullugu qanoq ippa. Eqqaaniarisiuk arlaanni, kommentarikkulluunniit. Eqqaamallugu malinnaanissarsi 500 anguniarsarivagut massakkut qalliartuaarusaarlutalu. Ajunngitsunnguuniarisi takoqqiliivippugut. Bye. Pinnersartut immiuteqqissinnaanngorpakka. Attulaaginnariarlugu fokuserteriarlugu. Tun, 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 tun. Taava qallisinniarukku. Tun, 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 tun. Qasuaat.com. Pinnersaatinik allaat ersarippoq.